trafod hwn. Morgan a deffro fi'n bora. Dwi am trio. Sprouts a broccoli. Broccoli. Dau beth. Wel, dwi am trio un tro yma. Sprouts dwi ddim yn licio, ac pigs and blankets dwi'n yn bita ond dwi am bita nhw blwyddyn yma. Dwi'n yn bita'r bacon, ond blwyddyn yma dwi am trio bita'r bacon efo fo. Sprouts, Bit o bwyd. cacan, O, dim o bwyd, da. Sprouts. Na, ti'n licio sprouts? pan mae pobl ddim yn Stwffin. Mae pobl yn bod yn moody. Stwffin. Pa mae pobl yn fod i gas i ti? Ia. Dim o'i licio Pan stwffin. mae pobl yn bod yn rili fatha boring. Ia. Pa mae neb yn fel yn neud dim byd efo lle. Sprouts. Ar rhai blynyddoedd pan mae un o pobl yn teulu chdi'n sal a ti'n gallu gwneud byd. Hwn. O, thwn ia. So pan mae pobl yn crio, dda. Ia, fatha Am yn crio'r dolig. Fatha, mae rei pobl fatha'n crio dwi drwy'n mynd i gael presant rwy'n mynd gofyn am. Ie. Pan ti'n cael row, a maen nhw'n dweud, ti'n cael presyn cael Sean Corn. Dwi'n ddim yn gwybod. Dwi'n gwybod bod hyn dau yn da. Be? Nosilus. Do'n i'n gwybod nes di ddim. Ar notilus. Ti yn bad list. Na, ti ar bad list, a ni ar y good list. Nosilus. Pan ti'n ffwrsio pobl i bita bwyd ar y bwrni. Ydy mae o. Ia, dwi ddim yn byth yn bita. Fysa rei bach, oce? Dwi'n eisiau nhw bod i starfio am dyn, o beth. Licio bod